Państwa na konferencji prasowej po meczu Korona Kielce Górnik Zabrze, zakończonym remisem 1-1. W pierwszej części konferencji jest z nami trener Górnika, pan Michał Szparik. Witam trenerze. Dziękuję, dzień dobry. Poprosimy trenerze o kilka słów podsumowania. Dziękuję. No, muszę powiedzieć, że dzisiaj mieliśmy tylko szczęście. Nawet nie wiem, czy zasłużyliśmy ten jeden punkt, bo ta pierwsza połowa ta była bardzo zła z naszej strony. Trzeba powiedzieć, że Korona była bardzo dobrze przygotowana, dobrze grali, ale my popełnialiśmy błędy, nie utrzymaliśmy się przy piłce, mieliśmy złe rozegrania w złych strefach i my sami napędzaliśmy tą Koronę do tego, żeby więcej naciskala, 2 karne. To też w jednej połowie długo nie widziałem, ale nie zasłużyliśmy nic w tej pierwszej połowie. W tej drugiej spróbowaliśmy zrobić wszystko. Bardzo nam pomogli te zmiany, bo ten mecz mi się wydaje, że nie był o nejakým systéme albo o jakiejś zmianie z naszej strony w systéme, ale o tym performance, o tej jakości na boisku, o trochę więcej biegania, wygrywania tych pojedynków, bo i przed meczem i my trenéri i chłopacy dużo rozmawialiśmy o pojedynkach, że musíme wygrywać, ale my sme ich przegrywali w pierwszej połowie. Dlatego to wyglądało z naszej strony bardzo złe, ale ja potem po meczu powiedziałem, że to jest tým i potem czułem tým, bo walczył do końca i zawsze jak jest mocny tým, tak to jest nie 10 piłkarzów albo wejściowa 11, ale 20 i dzisiaj się pokazało, że to było decydujące i dlatego mamy ten punkt, że tych 5 nowych piłkarzów, co byli na boisku, tak każdy tam coś więcej zrobili. Potem zdobyliśmy tą bramkę. Dziękuję. Zapraszamy Państwa do zadawania pytań. Czy mamy pytania do trenera? Krzysztof Śledziński, 4. Trybuna Podcast. Panie trenerze, tą pierwszą połowę chciałem zapytać tak na gorąco po meczu. Co Pana zdaniem było powodem, że my tak weszliśmy kiepsko w ten mecz, bo to właściwie w każdym aspekcie to po prostu źle wyglądało? Ten pomysł na tą grę nie był idealny, bo ja też myślałem, że będzie ten cały mecz wyglądać podobno jak ta druga połowa, ale był silný viac. A my musíme sa dostosovať do tých warunków. To boisko też nebylo po kilka minutách ideálne. My chcieli sme tam rozgrívať tou pilke gdzieś 20 metrów od naszej bramky, jak oni na nás natiskali, my sme tratili tie bramky. Tyle strát, co dzisiaj tí naši środkoví pomocníci mieli, to nemajú za 3 mecze. Przegrywali sme všetky pojedynky. To bylo też decydujące i potem taki nie był tam żadny pomysł, że my nie byliśmy groźni, że jak chcemy być groźni, jak nie damy tą piłkę do boksu. No, to tylko myśmy rozgrywali gdzieś tam ze strony do strony i w drugiej połowie było ciężko, bo mali tie dwie linie bardzo blisko siebie i jest tam trudno znaleźć tą przestrzeń, ale już tam byli jakieś dośrodkowania, już naciskaliśmy więcej. Tých gračov mali sme v polu karnym i to v pierwszej połowie nie było. Tam bardzo szeroko tylko stali nasi skrzydloví i potem Sondra Lisset tam byl sám jak napastník a koło niego 3-4 obrońcy. No, to był problem. Przed chwilą powiedział Pan, że nie wie, czy nawet zasłużyliśmy na ten punkt, więc teraz po meczu też na gorąco bardziej jest Pan właśnie, towarzyszy Panu radość z tego, że mamy jednak ten punkt, czy złość z powodu tego właśnie, jak Górnik wygląda? Nie, teraz sa musíme tešiť. To je pielka, sú také meče, zdarza sa to, tylko musíme byť mądrejší, bo jak vieme, jaké sú potom tie warunky, vieme, jak je Korona mocná, byla bardzo dobrze przygotowana, to okej, to szacunek, to trochę inaczej musíme coś zmieniť, bo jak oni natiskali i my, ja neviem, bramkarz zlapol piłkę, no to odrazu chcel grať krutko, no to nie, to musíme trochę coś tam zmienić i poprawić w naszej grze. No, ale myślę, że potem to, co powiedziałem, że jak walczyli chłopacy do końca, no môžem trošičkę powiedzieć, że zasłużyliśmy ten punkt, ale ogólnie była Korona lepsza dzisiaj.